Hey, hola chicos, ¿cómo están? La verdad espero que todos aquí se encuentren súper bien. Hoy estamos aquí en un nuevo video para el canal. Y antes de comenzar, aunque literalmente ya comenzamos, les quería pedir disculpas por estos días no subir videos, pero lo que pasa es que he estado muy ocupado. Y pues ya he hecho todo eso, hoy les traigo el mejor pack de efectos de sonido de todo el 2021. Bueno, no es el mejor pack de efectos, pero contiene más de 91 efectos de sonido. Y muchos dirán que eso no es nada, pero es que yo me tomé la tarea de buscar los mejores efectos de sonido que utilizan grandes youtubers, así como Fernanfloo y el Rubius, para que ustedes también los utilicen en sus videos. Y el link de descarga va a estar acá abajo en la descripción para que ustedes se lo descarguen. Y pues les informo que este archivo tiene contraseña y la contraseña saldrá en cualquier momento del video, así que ustedes atentos para que no se pierda la contraseña. Y pues yo les recomiendo para descomprimir sus archivos que utilicen una aplicación llamada RAR, y ahí ustedes podrán ingresar su contraseña, porque si ustedes lo descomprimen directamente desde el celular, creo que les sale un error que dice que el archivo no existe o algo así. Así que yo les recomiendo que utilicen esta aplicación llamada RAR para descomprimir sus archivos. La aplicación no pesa nada, así que ustedes pues van a utilizar la aplicación correctamente, porque la aplicación no pesa nada. Y también pues les quería decir que gracias por todo el apoyo que están brindando al canal, los quiero mucho chicos. Y pues adelante estarán viendo y escuchando unos sonidos, porque cada uno tiene su nombre, unos sonidos que vienen en el pack. No les voy a mostrar todo porque el video tardaría un año, así que bueno chicos, a continuación les estaré mostrando unos sonidos. Y pues sin nada más que decir, porque ya estamos dando mucho rollo, ahora sí, comencemos. Boom, headshot! Boom, headshot! Boom, headshot! Oh. 2000 años más tarde. ¡Concha tu madre! What the fuck? Yeah. Fatality. Ha! Gay! ¡Se mamó! Y esto ha sido todo por hoy chicos y chicas, espero que el video les haya gustado mucho. No olviden de que el pack va a estar acá abajo en la descripción para que ustedes se lo descarguen. Y también creo que la contraseña a estas alturas del video ya debería haber salido, así que ustedes atentos. Y para descomprimir el archivo les recomiendo que usen la aplicación llamada RAR, que la aplicación no pesa nada. Y pues también les agradezco por todo el apoyo. Si son nuevos no olviden suscribirse, que tan solo cuesta un clic aquí abajito donde dice suscribirse. Así que bueno chicos, sin nada más que decir, nos vemos hasta la próxima. Inside your heart.